Moni ndiye anthu mukudziwa kuti pa dziko pano kwakhala kukupangika ma experiment ambirimbiri osiyanasiyana, ena woopsa, ena oyipa, ena ankhanza, kuti kaya ma doctors kaya akatswiri akafuna kupeza zinthu kapena kufufuza chinthu amapanga ma experiment. Ena anapezeka kuti achita ma experiment pa miyoyo ya anthu, ena amapanga pa zinyama, ngakhale masiku ano amaletsa kuti zisamagwiritsidwe ntchito pa anthu kapena zinyama, koma anthu osama amapitirizabe mwanserieti. Nde pali experiment ina yake anapanga mu ma 1950s, anapangisa ndi Dr. wina wake oti amagwira ntchito ku Harvard University, zina yake Dr. Kurt Richter. Experiment yake amachita kuti the hope experiment. Nde zimene anapanga, anakatenga mbewa zija, anatenga mbewa zokwana 34, koma zimene amachita nazo mbewa zija anayika chijagi, mujagi munali madzi, anatenga mbewa zingapo kuziponya m'madzi muja. Ndi mbewa zija zimayesesa kutani kusambira kuti zipulumuke, zimalimba na kusambira, koma pakangothati ma minutes 15 mbewa zija zimapeza kuti zamira m'madzi muja nkufa. Anatenganso batch ya mbewa zina kuziponyanso m'madzi chimodzimodzi. Mbewa zija zinayesera kuphupha pamene paja kutani kulowa pansi kutani, kenako within nthawi zake zomwezo by 15 minutes mbewa zija zatani zafa. Ndi amagazi oti okay, chomwe chikupangitsa mbewa kuti zisapitirize kulimbikira kuti kusambira kutani ndi chani, kuti almost like kuti za give up kutani kumira within nthawi yake yomwe kuti ikamati 15 minutes mbewa zija zatani zafa. Nde anakatenganso mbewa zina, anapeza kuti mbewa zija zomwe anazichita anaziponyanso m'madzi, mbewa zija zinayambanso kuphupha chimodzimodzi. Ndiye kutsala pang'ono kukwana nthawi ija yoti mbewa zina zija zimakhala kuti za give up zikumira m'madzi muja nkumafa, zisati zikumira zikufa, anangozani kutulusa mbewa zija nkuzipanga revive, kuzisamalira basi bwinobwino, kupezeka kuti zayambanso kupuma bwinobwino, zisanafa, anazitulutsa zangosala pang'ono kufa, zitayamba kumira mbewa zija nkukhala bwinobwinonso. Nde zitakhala bwinobwino anaziponyanso m'madzi muja, kubwerezaso experiment ichi. Mbewa zija zinayambanso kusambira pamene paja kuyamba kuphupha, kulimbana kuti zisamire. Koma ulendo uwu mbewa zija zinapeza kuti zinapitiriza kuphupha mpaka nakutha 60 minutes. Ndi yamba kuganiza kuti nchifukwa chani zinatenga kuti apapa kachiwirika after kuwatulusamo nkuwaponyanso m'madzi muja mbewa zija zinatani zinasambirano nthawi yayitali kwambiri. Ndi anaona kuti chimene chinasiyanitsa ndi hope kapena chiyembekezo, chikhulupiriro. Nakasi ulendo watha panalibe kunena kuti samakhulupirira kuti ina chiyathandiza, basi kunali kungogiva kuti apapa tafa basi, kena kuzitulutsa mbewa zija nthawi imeneyo. Ndi imene amaziponyanso kachiwiri, zinayizo nena kuti zaponyedwa zasala pang'ono kumira. Yes, pali mavuto, zikuvutika kuchita swim, koma zinayi ndi chikhulupiriro kapena chiyembekezo kuti titulusidwa, tipulumutsidwa ngati mene tinapulumutsidwa last time. Ndifo yoti panali chikhulupiriro kapena nditi chiyembekezo chimenecho, mbewa zija zimalimbikirabe kumasambirabe, kumazitulutsa mutu undu kupuma, kena kuziloweso kuzitulutsa, zinalimbana kwambiri chifukwa choti panali hope. Ndi inasanduka experiment yotchuka kwambiri. Ndi anaona kuti zimachita apply ku zinthu zambiri osati zinyama zokha, kuti pakakhala chiyembekezo chonena kuti pali chipulumutso, pali way out, chinthu chimalimbikira kwambiri, sichilolera kugonja chifukwa choti amakhala chiyembekezo chonena kuti tipulumutsidwa, tilimbikirebe. Ndi pamene pali chikhulupiriro kapena chiyembekezo, anthu amalimbikirabe, sagonja msanga. Ameneyo ndi anali mapeto achani hope experiment. Ndiyo tchuka kwambiri, inena ngoyeziwa kumene nkona ndikuyikamba. Ndizakambaso experiment ina, ma experiment ena ndo oyipa, oopsa kwambiri. Izizi zimaoneka ndi nkhanza kwa mbewazo, kuganiza kuti kuyiponya m'madzi yambe kumira kena kuyitulusa last minute, yani ndi nkhanza. Koma imeneyo ndi experiment yomwe anapanga, zikomo kwambiri.